kuthiwa ugogo oshwabene ugogo oshwabene ofuna ukutrenda ngegoli. Yo, this is fresh. Now this is fresh. This is what I want. You know, creativity. Aibu, you can do better. That you can do better. Okay, so now this one is fresh. I like it. And my I'm not a Libra. That's not my zodiac sign. I'm a Virgo. Nonchalant, unbothered, unapologetically and authentically me. Yep, that's me. I'm the narcissist's worst nightmare. Like I'm reading each and every comment. I'm enjoying it. That's a Virgo for you. You cannot bother the unbothered. It doesn't matter. This is me. This is me. You're such a great audience, however. I love you for me. Kuchandi baby mama ka kantajngan. Ka basuba. Stepfather ka. I thought he was in his 30s. I'm in my 40s. Ndisalela kanjani ngani? Banye ke bathi dinyumba anzali. But ke ndinekati nenja nje and 2 rabbits. I wouldn't exactly call that abanye bathi kuthiwa my ex-husband wandipakishela impahla ngoba ndingazali. Yo. Yo, kodwa mna ndiyanithanda shema mase. I love you for me. Molweni. Yo, akamnandi TikTok xa ungenacuko. Ndinibonile nimthekile ke usibulele ngobuninzi benu. Eqaleni bencimani ngalamaphiki azamu Atlantic uxabanisa content creators. But this morning I was tagged to a video yakhe apho benicela khona bani forward eya. Mamelani ke masana. Into endingazuyenza mna kusuka kwipage yam ndihambe ndiyophikisa enye i-content creator nge-opinion yayo ngento ebeliever kuyo. And ndinicelile repeatedly that xa ndiposta i-video I expect abanye abantu to engage, whether uthetha lento ethethwa ndim or uphikisana nam, ndati niyenze respectfully. However you choose ukuthukisa. And that's you doing you with page yam. It doesn't even bother me. Le yi-opinion yam and I'm standing by it. Andizuthetha into efuna uviwa nini.
Xa ungafuni ukuyiva lento endiyithethayo, phuma kwipage yam. It's as easy as that. There are other content creators apha abathetha lento enifuna ukuyiva. That is the page you belong to, not this one. Mna apha ndiza kuthetha lento endibhiliva kuyo. And I still stand. Istory sine-grey areas. Leyo yona andijiki kuyo. And then sizawuthetha my truth apha kule yam ipage ngexesha lam nangedata yam. So ningandithuka nide nigabhikazi, kho kwanto enizawundenza yona. Akho kwanto enizawundenza yona. Usibulele uthetha her truth kwipage yakhe, her opinion of the matter kwipage yakhe. Andizusuka apha ndiyo disrespecta Usibulele. I respect her for ukuthetha inyani yakhe. So ninganditheka kuma videos khona apho bengike ndathekwa khona kuthethwa ngento andazi slaves and ndandithekwa nanezonilawula. Anizondixelela uba ndithethe ndithini kweyam ipage. If you are still stuck in the mental slavery, by all means, do so. Sonfak. This is not about black or white. I'm talking about the gray areas that is the story that we were given. Ndiziqhathanisa nezinye that were brought forward to this platform and the information that is fed to me. So ningathuka niyoma apho nithanda khona, ningathukisa niyoma apho nithanda khona. Into eningazuyenza kukundicontrola. Into eningazuyenza kuhambe nindixabanisa nezinye i-content creators because bathetha into different from le endiyithethayo. Ayizukwenzeka. Ndithegeni ke masana all you want. Nide niziforward ezo i-account yam ayikho private at all. Niforward konke ezo videos. Le endiyikholelwayo nendiyibhilivayo ndizayimela. Ndiza kuyimela. And ndiza kunibhalela lento endifuna uyibhalela yona. Be it spelling serongo or asikho rongo sesam ekugqibeleni. So ndithukeni. Oh, platform is yours. Ndithukeni. Nizawundithuka and then what? Khona nabandithembisa ukundithumela iinkabi. This man, yeah, this man. Kutsho lo ugogo ondim. Ndizanga kule platform na ndimncinci looking for a fountain of youth. So if you think out ndimdala uyandithuka, boy oh boy. TikTokers come for Lumage Lobi Katraka Makakwathi, she's lying off saying was Mdonake Bamlengula 99. She just wants attention and donations from people. So that's one and she's fearless and she's not gonna turn off my comments just because people are now dragging her and we are showing ukuthi yena umile emagameni akhe akahambi nesicumbi sebantu mabathi yena akalenzelelo lokho but yena uthi ukhuluma nje liqiniso and umile lapho. So people are dragging her bambita ngemagama bathi she's so insensitive uthi yena kanandzaba umile ekutheni mawaqeqwe Mcambi Manga. Please do comment what you think below down in the comment section. I am signing out. Goodbye.